Tervitus, olen Raid Kust ja selles videos ma jätkan eelpõhiprojekti koostamisega ja varasemalt olen siis InfraWorksist sisse toonud seal tehtud eskiisi, olles valinud soovitud sõiduteed, ristmikud ja ka maa-ala suuruse, millega siis parasjagu soovin tegeleda. Ja enne kui me räägime võibolla üksikutest komponentide tüüpidest, mida siis Civil 3D tarkvaras enne kõike kasutame või mis on InfraWorksist üle tulnud teisendatuna Civil 3D komponentideks. Võibolla mõned sellised lihtsamad töövoolud, tööprotsessid, mida on soovitav alguses võibolla teada teha. Esimese asjana ma näen, et taustaks on mul hetkel Aerofoto, mis veel kord on Microsofti Bing teenusest ja töötamise ajal ilmselt alati mul ei ole seda kuvada vaja. Ja see tuleb automaatselt, kui minu projekt on siis õiges koordinaatsüsteemis. Mäletatavasti eelnevalt sidusin enda TVG või AutoCAD joonise Eesti koordinaatsüsteemiga. Ja Aerofoto tuleb siis lähtuvalt koordinaatidest siis automaatselt õigesse kohta ja seda näitab ka geolocation paani olemasolu, kust on võimalik siis samamoodi ikoonide vahendusel selle kuva sisse välja lülitada või hoopis geograafilist koordinaati eemaldada projektist. Kuid mõnel juhul, nagu ka varasemalt on saanud mainida, on mõnda tegevust läbi viia lihtsam käsurea kaudu. Käsurida on siin all olemas. Kas ma siis hakkan nüüd trükkima siia käsureale mingit eelnevalt tuntud käsku või siis olen kas või hiirega kuskil siin ala ümbruses ja lihtsalt klaviatuurilt hakkan sisse trükkima mingit käsku, näiteks geomap. See käsk võimaldab meil kiirelt välja lülitada Aerofoto kuva. Kui ma nüüd vajutan Enter, siis ma näen, et need võimalikud väärtused võivad olla kas siis tüüpilised kaardirakenduse visuaalsed esitustiilid või lülitada see hoopis välja. Hetkel ma soovin selle välja lülitada, panen offi peale ja seda pilti enam ei kuvata. Nüüd on ka selgem vaade võibolla, kus ja mis alas mul midagi on sisse toodud. Nüüd juhul, kui sa hiire kursori juures ei näe seda käsurida kui sellist, ja, siis tasub kontrollida, kas sisse on lülitatud siin all staatusbaa riba peal Dynamic Input. Ja et sisse lülitamine tähendab seda, et on sinise tooniga see nupukene ja kui seda nupukest üldse näha ei ole, siis ikka kolm triipu ja vaadata, kas ta nimekirjas on sisse lülitatud Dynamic Input. Nii et siin lihtsalt linnukene ette annab meile ikooni ja siin omakorda tuleb ikoonil klikkida, et see funktsionaalsus sisse lülitada. Kui ta ei ole sisse lülitatud, siis toimub tegelikult selle käsu sisse löömine otse käsureale. Aga üldjuhul on mugavam töötada nii, et seal, kus on hiire kursor, sinna ka tekib see käsk, et ma hoian nagu pilk alati kindlas kohas. Nüüd, kui on meil loodud Civil 3D joonis projekt ja antud juhul siis veel importituna InfraWorks tarkvarast, siis kõik Civil 3D spetsiifilised komponendid, objektid on jälgitavad ja ka valitavad Toolspace paletilt. Toolspace, see on jagatud siin neljaks paaniks. Settings paani me varasemalt juba vaatasime, aga nüüd kui ma liigun Prospector paanile, siis siin näen ma Civil 3D komponentide, ütleme siis ala gruppe. On siis punktid, on pinnaobjektid, surfaces, on näiteks sõidude telgjooned, alignments, on ka torustikud, juhul kui neid eelnevalt on teostatud. On ka koridor mudelid, mis on siis spetsiifiline termin, millest me räägime ka hetke pärast. On ka sõidude ristlõikeid, kirjeldavad komponendid assemblies, on ristmikud, intersections, klikin siit ristist näiteks lahti, näen erinevaid ristmike. Ja kui ma klikin omakorda surfaces lahti, siis ma siin peaksin nägema neid kolme põhi pinnaobjekti, mida ma InfraWorks tarkvarast üle tõin. Kõige olulisem peamine pinnaobjekt on see Existing Ground, mis siis on loodud InfraWorks tarkvaras lähtuvalt Maa-ameti lidari andmetest. Kuid kuna me teostasime InfraWorks tarkvaras siis ka uue disaini loomet, siis lähtuvalt sellest lisatakse ka need täiendavad pinnaobjektid, mis on vajalikud selleks, et näiteks sõidutee ja olemasolev maapind saaks liita lähtuvalt kas siis kaevepinnana või näiteks täitepinnana. Üldjuhul, kui me nüüd hakkame ühel hetkel siin Civil 3D tarkvaras seda disaini täpsustama eelpõhiprojekti või ka tööprojekti staadiumis, siis me üldjuhul keskendume sellele Existing Ground ja seda Transportation ja
Proposed Groundi meil enam vaja ei ole, sest me loome nagu nii nad uuesti, aga siis juba Civil 3D töövahenditega. Ja muidugi mõistena peame arvestama ka sellega, et tegelikult ka meie olemasolev maapind täpsustub, mis tõttu see Existing Ground võib olla alles esialgne. Ja ka see tuleb siis geodeetiliselt täpsemalt siia Civil 3D-s luua teha. Meie muidugi oma näidetes jätkame seda rida, et me lähtume sellest kui piisava täpsusega maapinnast ja keskendume koheselt sõidutee lisamise töövahenditele. Kui ma suurendan mudelit, siis ma peaksin nägema, et osades kohtades oleks just kui sõidutee esitatud ühtmoodi ja osades kohtades jällegi natuke teistmoodi. No näiteks, siin on minu akadeemia tee, mis läheb sujuvalt üle Sõpruse puiesteeks, et siin oleks just kui näha mingisugune pind, samas kui ma vaatan Vildeteed, siis siin oleks just kui lihtsalt üks punane triip või joon. Ja see erinevus seisnebki selles, et kui me kasutame InfraWorks tarkvaras erinevaid töövahendeid, mäletatavasti seal saab siis teha sõidutee nii ristlõike baasil kui ka siis komponentide baasil. Ja ristlõike baasil tegemine on mõnevõrra lihtsam ja sedasi tehes meile Civil 3D tarkvarasse seda sõidutee üle kandes tegelikult kõiki teisendusi ei tehta. Ja see põhiline erinevus seisnebki selles, et kui see sõidutee on loodud InfraWorks tarkvaras nüüd komponentide baasil, siis luuakse mulle siia Civil 3D-sse ülekandmise käigus ka niinimetatud koridor mudel. Ja need koridor mudelid erinevad, need on siis ka siin jälle Toolspace'i paletil kõik olemas. Koridor mudeli näol me võime mõelda kui lihtsalt ühest pinnaobjektist, mis kirjeldab sõidutee kõige ülemist pinda. Ja kui ma näiteks valin ühe nendest siit, olgu siis selleks akadeemia tee sõpruse puieste, mida näitab mulle ka properties, sellepärast, et InfraWorks tarkvaras ma selle nimetuse andsin. Alati kui ma siin Civil 3D-s või ka AutoCAD-i põhistes tarkvarades mingi komponendi valin, näen ma properties paletil, mis on selle komponendi tüüpi nimetus, nii et koridor. Ja kui ma teen hetkel nüüd parema klõpsu ja võtan siit Object View, siis avaneb üks selline väiksem aken, kus ma saan seda konkreetset objekti kiiremini, lihtsamini vaadata ilma, et ma hakkaks tervet mudelit nüüd pöörama. Ja kui ma suurendan ikka hiire rulliga või siis hiire keskmise nupuga pännin ja vaatan näiteks seda koridor mudelit nüüd teises esitustiilis, võibolla on selleks 3D wireframe, siis ma näen, et see koridor mudel koosneb just nimelt kolmnurkadest. Ehk siis nimelt kolmnurk mudel. Kolmnurk mudeliga me iseloomustame kõiki pinnaobjekte. Ka see Existing Ground on tegelikult kolmnurk mudel või kolmnurk pind. Ja me paneme ka tähele, et sõiduteede juures siis see kolmnurk mudel kui selline on korrapäraselt ära jagatud kolmnurkadeks. Ehk siis iseloomulikud sõidute komponendid alati koosnevad piiritletud kolmnurkadest. Teisi sõnu, näiteks sõidurajad jäävad alati kolmnurkadega piiritletuks. Ei ole nii, et üks kolmnurk läheb ühelt sõidurajalt teisele. Või siis näiteks on kuskil äärekivi komponent. Jällegi äärekivi komponentid samamoodi, need kolmnurkad on siin piiritletud. Nii et teisi sõnu, seda kolmnurk mudelit iseloomustavad sõidude iseloomulikud jooned. Üheks iseloomulikuks jooneks on sõidude telgjoon, mis on see roheline joon siin, alignment. Ja sellest nii vasakule kui paremale poole jäävad veel teised iseloomulikud jooned, mis siis eraldavad või eristavad näiteks sõiduradasid või siis sõidude serva äärekivist, äärekivi maapinnast ja nii edasi. Nii kolmnurk mudel kui ka siis need iseloomulikud jooned on olulised ehitamise käigus. Ehk siis see info tegelikult eksporditaksegi ehitusmasinatesse ja ehitusmasinad saavad nende joonte ja kolmnurk pindade järgi hakata siis vastavat pinda rajama. Ja sõltuvalt sellest, kas tegemist on aluskihiga või vahekihiga või asfaltkihiga, siis need kõrgused on muidugi erinevad ja lähtuvalt sellest ka siis teemasinad seda maapinda vastavalt freesivad. Ma vähendan meidi seda mudelit siin, vaatan suures plaanis. Igaks juhuks vaatan ka, mis mul toimub siin otstes. Kui ma suurendan, liigun päris serva juurde, püüan pöörata seda mudelit nüüd nii, et ma näeksin otsa külje pealt vaates. No tegelikult ma peaks juba nägema, et siin mingit probleemi ei ole, aga nii mõnigi kord, juhul kui ma hakkan nüüd enda sõiduteesid
kokku tõmbama infraworks tarkvarast teiste sõiduteedega, nii et moodustub ristmik, siis alati seda ristumispunkti pruugite leida, mis tähendab omakorda seda, et kui ma selle info nüüd üle kannan siia Civil 3D-sse, siis võivad tekida sellised naljakad nii-öelda puristiku langemised sõiduteede otstes ja seda ma kindlasti tahan vältida. Nii et kontrollida tasub alati, mis moodi see info mul siis siia üle tuleb. Nii et need servad oleksid puhtad, et siin ei toimuks mingisugust järsakut kui sellist. Hästi, ma panen selle Object Vieweri praegu kinni. Nüüd teine oluline nupp, mis siin Civil 3D-s komponentide valimisel tasub sees hoida, vähemasti teada selle olemasolust aegajalt, võib sellega välja lülitada, kui ta hakkab segama, on Selection Cycling. Ja jällegi selle nupu olemasolu, kas ta siin alumise riba veel on olemas, tasub kõigepealt kontrollida kolme triipu ja otsida siit üles, kas Selection Cycling on olemas. Jah, on Selection Cycling ja näeb see välja siis järgmine, et pluss märk ja selline ruudukesed kaks tükki. Nii et hetkel on ta sisse lülitatud, mis tähendab seda, et kui ma nüüd klikin asukohas, kuhu alla jäävad mitu erinevat objekti, siis ka hiire kursori üles tekivad sellised ruudukesed ja kui ma nüüd teen kliki, siis ma saan nüüd valida, millist objekti ma samast asukohast tahan võtta, sellepärast, et meil on hetkel üksteis otsas just kui, jah. Kui ma ennem valisin koridori, siis nüüd ma valin alignment. Alignment on nüüd sõidude projekteerimises üks olulistest, ütleme siis joontest. Ja selle joonega me paneme paika, kuidas see sõidude kulgeb horisontaalselt. Täpselt samamoodi me tegime seda ka infraworks tarkvaras. Nii et siin nagu selles mõttes erinevus ei ole. Alignment näitab ära meile XY tähenduses, kuidas see sõidutee sellel maapinnal kulgeb. Kõrgusliku poolega ei ole otseselt siin midagi pistmist, sellepärast, et seda defineerib omakorda profiilijoon. Ja see telgjoon ja profiilijoon on siis omakorda üksteisega seotud. Samas tuleb siis tähele panna, et selle telgjoone juures on erinevad objektipunktid. Nende objektipunktidega on meil võimalik meie disaini muuta, näiteks kurvi raadiuseid mõjutada. Neid punktikesi nimetame neid objektipunktideks, saab siia vahele juurde lisada, selleks, et näiteks kuskil mingit sujuvamat disaini teha, või siis hoopis kuskil teemaldada, kui kuskil seda vaja ei ole. Tegemist on aga veel kord teatud mõttes ühe 2D joonega. Nüüd lisaks sellele on meil alati vaja ka profiili, selleks, et me saaksime ühte sõiduteed genereerida. Ja selle sõidutee genereerimise all ma tegelikult mõtlen seda sama koridormudelit, mis antud juhul meil infraworksist üle kandes automaatselt loodi. Kui ma peaksin soovima seda nüüd luua täpsustatud disaini baasil, ehk siis oletame, et ma olen redigeerinud seda sõidutee telgjoont, mõjutanud profiili, siis seejärel ma saan ka värskendada, uuendada seda vastavat pinnaobjekti, koridormudelit. Ja see koridormudel tegelikult sõltub loomulikult ka sõidude ristlõikest. Ja need ristlõiked, mida me InfoWorks tarkvaras oleme kasutanud, need tuuakse ka Civil 3D tarkvarasse üle. Need on siis need niinimetatud assemblies. Kui ma vaatan siin joonis alla, siis ma näen terve rida erinevaid sõiduteede ristlõikeid. Ja need defineerivad minu sõidutee sõiduradade, kõnniteede, äärekivide ja nii edasi tähenduses. Ja veel kord, kui ma ühel teen siin klikki, siis nimetus on assembly. Samas, kui ma klikin nüüd siin üksikutel komponentidel, siis ma näen selle komponendi nimetust ja ka parameetreid. Nii et ka Civil 3D tarkvaras endiselt me räägime parameetrilisest modelleerimisest, kus siis ühte komponenti või selle parameetrit muutes, näiteks muudame sõidude laiust, saame väga lihtsalt muuta kogu disaini, kuna need komponendid on üksteisega lingitud. Väga tihti me muidugi siin Civil 3D-s võtame kasutusele oma enda sõidude ristlõike või assembly või siis redigeerime seda, mis on InfraWorksist üle tulnud. Aga see on kindlasti päris hea lähtekoht juba, et see info on InfraWorksist üle tulnud. Ma vähendan, kui siis see pool siin kokku võtta, et millistest komponentidest meil see sõidutee koosneb, siis enne kõik on olulised telgjoon, profiil ja siis see vastav ristlõige. Loomulikult maapind on meil vaja selleks, et tekitada need seosed nüüd koridormudeli ja siis maapinna vahel. Ehk siis kust olemasolevat maapinda on vaja eemaldada, kus jällegi täita. Kui ma vaatan siin Toolspace paletil Alignments sektsiooni ja Centerline Alignments, siis siin on kuvatud kõik minu ületoodud telgjooned Alignment. Ka minu Vilde tee on siin olemas, aga selle Vilde tee juures veel kord ei ole loodud automaatset koridormudelit. Saaksin seda muidugi teha, aga sellest hetke pärast. Kui ma siis vaatan näiteks siin
akadeemia tee sõpruse puiestee, siis lisaks ma näen, et nüüd selle telgione all on sektsioon Profiles. Teen selle ristist lahti ja siin on minul ka need üksikud profiilid, mis siis selle konkreetse sõidute telgionega on seotud. Kui ma peaksin soovima vaadata, milline see profiil välja näeb, siis kõige lihtsam on kasutada juba töövahendeid, mis loovad profiili vaate. Selle leian siin Home paanilt, Profile View, teen siin kliki ja ütlen seejärel Create Profile View. Nüüd avaneb mul dialoogide jada, kus ma siis valin kõigepealt, millisest telgioonest ma soovin seda profiili vaadet luua. Otsin siit nimekirjast, näiteks Akadeemia tee sõpruse puieste, seejärel on Profile View Name, kasutan siin automaatset sätet, jätan ka ülejäänud sätted vaikimisi seadetele, panen seejärel Next, seejärel on mul võimalik määrata, millises ulatuses ma seda vaadet soovin genereerida. Hetkel ma näen, et minu sõidutee pikkus piketaaži tähenduses on siin circa 1900 meetrit. Saan edasi liikuda, Next, saan määrata, kui suur see profiili aken on, aga praegusel hetkel ma jätan kõik need lisasätted vahele. Civil 3D-ga töötama asudes me saame tegelikult iga pisemat detaili muuta. Vastupidiselt InfraWorks tarkvarale, kus tegelikult oli olulisem just see eskiisi tasand ja väga paljud otsused on InfraWorks tarkvara poolt ära tehtud, otsustatud ja neid me justkui muuta ei saa, kuna seal etapis ei ole need olulised. Klikin Nexti peal, jätan ka siin sätted samaks, ka seadistuse ja kuni jõuan siis viimase sektsioonini, ütlen Create Profile View ja nüüd lihtsalt näitan hiirega, kuhu kohta ma seda vaadet tahan kuvada. AutoCADi põhistes tarkvarades töötades meie põhimudel just kui pealtvaates on meie õigetes koordinaatides, kuid alati me teeme sellest mudelist siis väljavõtteid erinevate vaadete tähenduses ja me paneme nad kuskile siia piisavalt eemale või kõrvale, et me saaksime siis korra ühe asjaga tegeleda, siis selle teise asjaga, et nende väljavõtete juures, milleks on erinevad lõiked, vaated, et seal ei ole see koordinaat oluline, kuhu täpselt me ta istutame. Teen siin vasaku kliki ja seejärel ma näen enda profiili vaadet. Ja lühidalt ma näen, et see punane joon siin on minu olemasolev maapind. Kui ma hiirega liigun selle peale, ma näen, et see on existing ground. Ja lisaks ma näen siis neid joonekesi siin, punane ja sinine. Sinine on minu profiili joon ja see akadeemia sõpruse puieste peabki minema siis olemasoleva maapinna alt just kui läbi, sellepärast, et ma jäin oma sillaga või siis ehitate tee poolega samaks tasapinda. Nüüd see, et mulle just kui tundub, et see on kuidagi järsk, see on tingitud asjaolust, et üldjuhul neid profiili vaateid vaadatakse erineva vertikaalse ja horisontaalse skaalaga. Selleks, et lihtsamini ära mahutada neid ka paberilehtedele. Me võiksime teha seda üks ühele, aga sellisel juhul oleks sisuliselt tegemist ruumi raiskamisega ja väga tülikas oleks seda kõike ka paberilehele mahutada. Nii et siin all jooksevad mul ka numbrid piketaaži tähenduses vasakult paremale, kuidas see sõidutee siis kulgeb ja millise piketaaži juures mul mingi kõrguslik väärtus eksisteerib. Lisaks ma näen ühte punast joont ja selle punase joone tähenduses me paneme tähele, et tegemist on siis Proposed Ground Surface. Selle näol on tegemist just nimelt selle lisa pinnaobjektiga, mis on üle toodud InfraWorks tarkvarast, mis mõjutab meil olemasolevat maapinda. Kuna me läheme sõiduteega maa sisse, siis sellest lähtuvalt tuleb nüüd olemasolev maapind ja sõidutee liita vastavalt siis sõidutee servadest. Ja. Nii et ka see pinnaobjekt on ilusti siin vaates näha. Mul on võimalik hakata läbi profiili vaate korrigeerima, redigeerima ka seda profiili joont. Näiteks ma panen tähele, et ega need nurgad on siin hetkel ikkagi liiga teravad, see peaks olema oluliselt sujuvam. Aga mõnikord mul võib ka muidugi just see kokku surutud profiili vaade tekitada sellise pette olukorra, et see on liiga järsk või liiga lauge või et umbes nii, et siit autoga kausist nagu läbi sõitmine tegelikult nii hull see ei ole ju. Mistõttu alati on võimalik siin Civil 3D tarkvaras disaini edasi arendades ka panna peale standardid, mis aitavad siis kasutusele võtta neid õigeid vertikaalseid ja ka horisontaalseid kurviraadiuseid. Kui ma teen sellel joonel siin parema klõpsu ja võtan seejärel Profile Properties, siis siin on paan Design Criteria ja mul on võimalik kasutusele võtta siis kas näiteks riigipõhine või projektipõhine standard.
Hetkel ma panen siit cancel. Nii et tüüpiline tööprotsess InfraWorksist üle tulnud infoga töötlemisel ongi järgmine, et ma vajadusel redigeerin sõidude telgioont horisontaalselt, vertikaalis kasutan profiilivaadet ja redigeerin seda antud juhul sinist joont, aga sõltuvalt stiilist, võib see värvitoon olla ka midagi muud, aga redigeerin siis vastavalt joont. Seejärel redigeerin ka sõidude ristlõiget või loon täiesti uue, mis siis vastab nüüd jällegi disaini standardile kriteeriumitele selle sõidude tähenduses. Veel kord siin ma defineerin, et mis on sõiduradade laius, mis on näiteks sõiduteede ristikalded või viraasid, et kõike seda ma näen läbi propertise paletti ja saan tegelikult seda ka redigeerida. Näiteks kui sellele sõidurajale ütlen, et see ei ole mitte 3 meetrit, aga näiteks 5 meetrit ja panen enter, siis ülejäänud komponente kohe tõstetakse edasi ja see läbi ma saan kiiresti ka värskendada enda disaini põhimudelis. See punane joon tähistab siis mul minu telgjoone asukohta. Nii et sellega seotakse ära see ristlõige ja ka profiilijoon. Lisaks sellele on üle tulnud InfraWorks tarkvarast ka minu viadukt või sild. Ta tuleb üle tavalise AutoCADi 3D komponentidena. Eks kui ma klikin näiteks siin silla asukohas, siis ma tegelikult näen, et tegemist on 3D solid objektiga. No lisaks on need alamkomponendid, silla põhikomponendid ka grupeeritud, mida näitab ka propertise aken. Kui ma valin selle ja teen parema klõpsu, võtan Object View ja vaatan seda nüüd ruumis, siis tegemist on sellise klassikalise silla visuaaliga, kus on erinevad silla tüüp komponendid, kuid seda redigeerimist ei tee ma siis nüüd siin AutoCADis, vaid üldjuhul sillaga tegelen ma spetsiifilises silla projekteerimise või siis konstruktsioonide projekteerimise tarkvaras, millest tuleb juttu hiljem. Siin on see oluline, et kui ma nüüd hakkan muutma näiteks sõiduteed kõrguslikult või laiust, siis on oluline informeerida ka silla projekteerijat, et mis moodi silla tasapind kõrgus peab muutuma. Nii et on ju loogiline, et sõiduteelt peab saama sujuvalt silla peale ja sealt ka maha. Just seetõttu on see silla info mulle siia CADi tarkvarasse ülekantud. Kui ma võtan siit näiteks conceptual, siis ma näen isegi võibolla natuke selgemini, milline see viadukt antud juhul siis välja näeb. Hetkel panen selle kinni. Ma näen ka seda, et ristmikud on konverteeritud, üle tulnud ja on siis sellised vastavad ülemineku jooned lisatud, et iseloomulikult tekitada siis need pealesõidud, mahasõidud. Ma näen ka seda, et juhul kui ma olen kasutanud ringristmiku InfraWorksis, siis luuakse siia Civil 3D-sse ka vastav komponent, mille disain tegelikult kuulub omaette mooduli alla, Vehicle Tracking on selle mooduli nimi. Ja juhul kui see ringristmik nüüd ei vasta jällegi disaini kriteeriumitele, standarditele, siis alati see eksporti pruugi korrektselt üle tulla. Näen ka ise hetkel siin seda probleemi, et siin on ilmselt liiga järsud pöörangud selle konkreetse ringristmiku jaoks, mis tõttu sobivad disaini standardit ei leitud ja peaksin seda korrigeerima, redigeerima nüüd siin Civil 3D tarkvaras. Nii et põhikomponendid, millele meie siin hetkel keskendume, on veel kord sõidude telgioon, profiil, koridor tasapind, koridor mudel, koridor tasapind, silla komponendid ja osaliselt ka ristmiku komponendid. Aga nende redigeerimisest juba täpsemalt järgnevates videotes.